Amiguitos, por acá otro cliente me ha dado otra licuadora con tarjeta, la cual ya está reparada. Entró a los sistemas del Departamento del Tesoro, echó un vistazo y se llevó 8 terabytes de datos, todos relacionados con operaciones abiertas contra terrorismo. Lo estoy probando en la El serie. Tesoro quiere localizar a los perpetradores y Ok, cuando sea posible, ya lo voy a probar ¿A quién más investiga en ese? Tara y Paul en la corriente normal. Tara es analista de ciberseguridad y es experta en IDS, Ok. sistema de detección de intrusiones. Tarjeta de licuadora Y Oster. Paul solía ser administrador de sistemas No para una prendía compañía nada, de la atención falla médica. no Ahora es prendía. problema.